Ndiseva fish. Fish. Ndavo nkwasha. Ndavo nkwasha. Ida. Rari kugonya havo. Mulandu. Malugana na phasela. Iphasela ya tshibode. Dalinge. Dalina. Dalina. Dari. Dari. Ya, tsenana. Tsenana. Hey. Ya. Libenda nibuza uri ni dana phasela. Andrei na nkwasha. Radana iphasela yabo na. Daluri domon. Ndichone futhi yezichi. Hai hai hai. Ndifuna biyo abantu kana bakutali. Notalipa. Nditalipa gore linya zilizwe zambiwa. Iwona zitoni chipilele sina bazimani vula ndila zote. Au chena ndilo chitsiji ngayimandila. Ndona zote nichile ngabuthi nichile na bamwe bantu ngabuthi na bantu nichile na bamwe ngabuthi. Au chena chimwe chithu cha mwe muthu ngamulayo. Sukufana bantu bote. Andoli wonga manda bantu kana banga. Ndifuna machimbosi beyo, ndifuna chifini kuchilo beyo. Takwanima ya si. Ya, ni mengoralo. Ni mengoralo, yalilibuwa. Ndithome ndinitele zwavhuḓi. Oshokushisa shesha inkekaraleke. Ndimbongolana mbeleso yanga na khombola i khou bva nga mapfura magulu kha iḓe ke ndi khou yela hangei ha tsatsawane kha iḓe mani izwi vhoni vhudza uri ndo no tou vha nga nḓila ḓe mambongolo one mathina ha pfeli vhuṱungu vhathu a ngo ḽera. Then ya kikara wa tou ima nga murahu man. Ndo dzula ndo ḽa thini khou ṱola nḓa tshelede nnzhi vhadi. Vhatikedzi vhanzhi ndi kale vha tshi khou ri vhudzisa uri ri ni sapota nga nḓila-ḓe ngauri dzi fiḽimu ri vhona mahala kha YouTube. Zwino ha ri khombela vhoṱhe vhane vha nga kona u ri tikedza vha ri sapote nga u joina channel ya Tshiwo TV sa dzi membara. Membership ndi 599 fhedzi nga ṅwedzi. U joina zwi zwa dina vha tou puṱedza bathene ya join vha isa phanḓa. Vha tshi tou joina fhedzi vha mbo ḓi wana betsho yo sumbedza uri vhone vha mutikedzi washu. Betsho yone kei sa membara video dzo no bva nga Ḽavhuṱanu vhone vha ḓo thoma u dzi vhona nga Ḽavhuṋa ngauri vha mutikedzi washu. Tshipikwa tshihulwane ndi u ri thusa uri ri kone u isa phanḓa no ita dzi fiḽimu dzine vhone vha dzi funa. Musidzana wa haya ha vhifhi vhathu welee, kha vha ri sapote ndi khou tou humbela.